Aujourd'hui, Egbe il a plu à Dieu edzro Aƒetɔ la de nous donner la grâce be wòagana mí amenuveve de plonger nos regards dans la beauté, be míate ŋu ake míabe ŋkuwo ɖe enu yi dzani la me, dans la pureté enu yi le de sa kɔkɔe parole. Le eƒe nya me. Nous allons dans l'évangile de Matthieu, Míayi Mateo ƒe agbalẽ me, le chapitre 24, et nous allons lire les 14 premiers versets en éwé. Míaxlẽ nu le Mateo ƒe agbalẽ eta 24, kpukpui gbãtɔ va se ɖe 14lia. Afi ma woŋlɔ le ɖe be, eye esi Yesu do go la, egblẽ mawuƒe la ɖi dzo yina. Eye eƒe nusrɔ̃lawo va egbɔ bena wòafia mawuxɔ ƒe tutume woe. Ke eɖo eŋu gblɔ na wo bena, Ɖe miele nu siawo katã kpɔma? Vavã, vavã, mele egblɔm na mi bena, womele kpe gblẽ ge ɖe kpea ɖeke dzi le afii, si womamu ƒu anyi. Eye esi wobɔbɔ nɔ anyi ɖe Amito dzi la, nusrɔ̃lawo va egbɔ wo tɔxɛ gblɔ nɛ bena, Gblɔ na mí ɣeyiɣi nu siawo ava, eye ka enye wò vava ƒe kple xexe, eye ka enye wò vava la kple xexeame ƒe nuwuwu la ƒe dzesi? Yesu ɖo ŋu gblɔ na wo bena, Mikpɔ nyuie bena ame aɖeke nagaflu mi o. Elabena ame geɖewo ava le nye ŋkɔa dzi agblɔ bena, Nyee nye Kristo, eye woaflu ame geɖewo. Eye miase aʋa kple aʋaŋutiɣliwo. Kpɔ ɖa, migaɖi, migaɖi, migaɖi vɔ̃ o, elabena esiawo ava me tsã. Gake nu, nuwuwu la mele haɖe o, elabena dukɔ la tsi tre ɖe dukɔ ŋuti, eye fiaɖuƒe ɖe fiaɖuƒe ŋuti. Dɔwuame kple dɔlélea, dɔléame kple anyigbaʋuʋu ava teƒe teƒewo. Ke nenem nu siawo katã wonye fuɖuame ƒe gɔmedzedze. Le ŋkeke ma me la, woaɖe, woade mi asi na fukpekpe, eye woawu mi, eye dukɔwo katã woalé fu mi le nye ŋkɔ dzi. Eye ekema woadi ame geɖewo, eye ekema woaɖi ame geɖewo nu, eye woade wo mɔ asi, eye woalé fu wo wo nɔewo, eye aʋatso nyagblɔla ɖi, nyagblɔɖila geɖewo atsi tre ahaflu ame geɖewo, eye le nu madzɔmadzɔ wɔwɔ ƒe agbɔsɔsɔ ŋuti la, ame geɖewo ƒe lɔlɔ̃ la tsi. Ke ame si ke la ɖo la do dzi va se ɖe nuwuwu la, eya la kpɔ ɖeɖe. Eye woaɖe gbeƒã Fiaɖuƒea ŋutinya nyui sia afia ame le xexe blibo la katã me, bena woanye ɖaseɖiɖi na dukɔwo katã, eye ekema nuwuwu aɖo. Amen. Amen. Voilà brièvement le tableau du monde tel qu'il est aujourd'hui et brossé par le Seigneur Jésus-Christ. Eyae nye nɔnɔmetata yi ye Yesu, mía Aƒetɔ Yesu Kristo ɖe ɖe go na mí da ɖi. Eyae le eme vam le egbe ƒe ŋkeke me le xexea me. C'est ce monde d'instabilité, Xixe yi le hunyahunya me. C'est ce monde de manque d'assurance, Xixe me ye megaɖo kakaɖedzi ɖe kakaɖedzi aɖeke. Malgré que nous souscrivions à des assurances, Le yi me ye mie yi ɖe ame yiwo kpɔna amegbetɔ ƒe dedienɔnɔ ƒe nyawo gbɔ yiwo mi yɔna be assurance wa mie yi eye mie wɔ nenem ƒe nɔnɔmewo le mía si. Ces assurances même manquent d'assurance. Eye enu yi míate ŋu agblɔe nyi be nu yi mi le yɔyɔm ƒe assurance alo amegbetɔ takpɔkpɔ ƒe compagniewoa wo ŋutɔ hã womegale kakaɖedzi womegaɖo kakaɖedzi aɖeke o. Pourquoi? Parce qu'elles sont sujettes à l'instabilité financière, matérielle, politique du monde dans lequel nous sommes. Elabena nenem ƒe ha assurance wa wo wo hã nu yiwo le va edzi yim le xixia mea ena be mɔkpɔkpɔ aɖeke megale wa si o. Nous sommes besoin d'être sécurisés. Mi le xixi aɖe me ye ehiã be takpɔkpɔ alo dzidzedze ɖe nenɔ mía si. Et aujourd'hui, le Seigneur nous interpelle par une question. Egbe aƒetɔa le mía yɔm kple enya ɖe. Quel leadership pour le monde aujourd'hui? Kplɔla si dze Mawu ŋu le egbe ƒe ŋkeke me. Le egbe ƒe ŋkekea me. Donc le thème sur lequel Dieu nous interpelle, c'est kplɔla, le dirigeant selon le cœur de Dieu. Kplɔla si dze Mawu. Aujourd'hui, le monde est instable. Xixia me edze vɔ. Elle n'a jamais été stable. Xixia me menɔ ŋutifafa me kpɔ gbeɖe o. Depuis que Adam et Ève ont décidé de manière unilatérale de tourner le dos à Dieu, Tso ɣeyiɣi ke me yi me ye Adam kple Eva wotrɔ megbe do Mawu la, le monde a cessé d'être stable. Xixia me etrɔ eye ŋutifafa megale o. Le monde a cessé d'être pacifique. Ŋutifafa megale xixe yi me ye mi le o. Le monde a cessé d'être sûr. Xixia me la nu yi míate ŋu ayɔ be kakaɖedzi aɖeke megale o. Parce que celui qui est l'assurance du monde a été abandonné par ceux qui ont besoin de son assurance. Ame yi nyi xixia me ƒe kakaɖedzia amegbetɔwo wogbe nu le gbɔ. Mais dans sa miséricorde, Gake le eƒe amenuveve mea, Dieu décide encore Mawu ga de nous revenir. Mawu gatsa le eɖokui wɔ tsatsa le eɖokui me be yeagatrɔ va mía gbɔ. Parce qu'il est un Dieu amour. Elabena enyi lɔlɔ ƒe Mawu. Et l'amour ne dit jamais assez. L'amour ne se décourage pas. Eye lɔlɔ la enu metsina kɔ nɛ o. C'est pour ça Eya ŋuti ye que Dieu décide aujourd'hui Mawu ga de t'adresser cette invitation. Eya ŋuti ye Mawu gaɖo eɖokui dzi be yeatsɔ enya sia aɖo gbɔ o. Il te dit, j'ai besoin d'un dirigeant, d'un leader, d'un commandeur selon mon cœur. Ebe yehiã kplɔla ɖe ye sɔ kple yeƒe dzi. Est-ce qu'il peut le trouver en toi? Ɖe wòate ŋu akpɔe le mía gbɔa? Alo ɖe wòate ŋu akpɔe le mewòa? Parce que dans le monde, Elabe le xixia me la, Dieu ne peut pas en trouver. Mawu mate ŋu akpɔ o. Quand notre sécurité alimentaire, Ne míaƒe nuɖu ƒe nyawo gbɔ kpɔkpɔ, notre sécurité d'hébergement, míaƒe afi yi míamlɔ ƒe nyawo gbɔ kpɔkpɔ, notre sécurité sanitaire, míaƒe lãmesẽ ƒe nyawo gbɔ, notre sécurité financière, míaƒe ganyawo ƒe nyawo, matérielle, nunɔamesiwo tɔ, sociétale, hadomegbenɔnɔ, se trouve être mise à mal. Míaƒe nu yawo katã ɖe kakaɖedzi ɖeke megale wa me o la, Eu égard à ce que le Seigneur nous a fait écouter dans Matthieu chapitre 24, les 14 premiers versets, ku ɖe nu yi aƒetɔa gblɔ na mi fifi la le Mateo ƒe agbalẽ eta 24 kpukpui wi gbãtɔ va se ɖe 40 la me la, c'est que nous ne pouvons rien attendre des dirigeants du monde. Mi magate ŋu atsɔ míaƒe mɔkpɔkpɔ alo míaƒe kakaɖedzi ada ɖe xexea me ƒe kplɔlawo dzi o. Non. Ao. Quelle que soit leur bonne volonté, ils n'ont pas la solution. Ne leke ke wònye be woɖo edzi nyui alo tamesusu nyuiwo hã, ee, nu yi míagblɔ be enye ee, ɖoŋuti ne míaƒe kuxiwoa mele woa si me o. Si les humains pouvaient régler le problème, Jésus-Christ ne serait pas venu sur terre. Ne amegbetɔ ate ŋu akpɔ ɖoŋuti ne míaƒe xexeame ƒe nyawo la, Yesu Kristo mava o. Que de promesses électorales sont restées sans réalisation. Ẽ, ne míyina e, akɔdada nyawo gbɔa, míekpɔna be wowɔna e, e, dukplɔlawo Wofiana dzɔgbe. Wosiana dzɔgbe alo woagblɔ na mí be a, yeawɔ eyi kple keme na mí. Nenem ƒe nuwo katã wogblɔnɛ kpim gake ne wo, mítsã wo vɔ la, womeva te ŋu wɔnɛ o. Pas parce qu'ils ne veulent pas, mais pour la plupart du temps, c'est parce qu'ils ne peuvent pas, le système ne leur permet pas. Menye ɖe woma, womedi be yewoawɔe o, ke boŋ ee, dukpɔkplɔ ƒe nyawo meɖe mɔ na wo be woate ŋu awɔe o. L'homme est trop égoïste pour pouvoir s'occuper des besoins de son semblable. Amegbetɔ ɖe, ee, e, dada le eme ale gbegbe be Ɖokuitɔdidi. e, e, ɖokuitɔdidi nana be mate ŋu ava kpɔ nɔvia be hiã gbɔ o. Et aujourd'hui, Eye egbe la, notre société est malade. Míaƒe du alo míaƒe xexea me katã ele dɔ lém. Malade de leadership. Míaƒe xexea me le dɔ lém le e, amekplɔla ŋuti. Kplɔla aɖeke mele xexea me yi ate ŋu kplɔ xexea me o. Malade de gouvernance. Xexea me le dɔ lélem, dɔ lém elabena ame yiwo akplɔ mía ɖeke mele yi eɖo ta ate ŋu akplɔ mí o. Oh, certes, nous avons des dirigeants. Oui, ele teƒe. Amekplɔlawo le mí le kpɔkpɔm. Dans plusieurs domaines. Le vo, go, go geɖewo me. Mais où conduisent les dirigeants puisque eux-mêmes ne connaissent pas la destination? Kplɔya siawo aɖe, afi ka kplɔm wole, wo, afi ka wole amewo kplɔm yina o? Elabena woawo ŋutɔwo gɔ̃ hã womenya afi yi yim wole o. Donc ensemble, nous marchons à tâtons. Egɔme nye be Vers míele un azɔli inconnu. zɔm abe ame yiwo ŋku gbã na ene. Et Dieu dit, Eye Aƒetɔa gblɔ be, J'ai besoin d'un dirigeant, des dirigeants selon mon cœur. Aƒetɔa le gbɔgblɔm be, Mehiã kplɔla yiwo dze nye sɔ kple nye dzi, alo kplɔla yiwo wo wohiã ne xexea me, kplɔla yiwo mate ŋu azã. Dans Jean chapitre 14, le verset 30 et 31, Le Yohanes ƒe agbalẽ eta wuiene kpukpui blaetɔ̃ kple blaetɔ̃ vɔ ɖekɛlia me la, le Seigneur Jésus-Christ déclare, Je ne parlerai plus beaucoup avec vous, car le chef du monde vient et il n'a rien en moi. Mais afin que le monde connaisse que j'aime le Père et que selon que le Père m'a commandé, ainsi je fais, levez-vous, partons d'ici. Amen. Amen. Wo afi sia woŋlɔ ɖe be Yohanes ƒe agbalẽ wuiene, e, kpukpui blaetɔ̃ kple blaetɔ̃ vɔ ɖekɛlia. Nyemagaƒo nu geɖe kpli mi o, elabena xexea me ƒe fia gbɔna, eye mekpɔ naneke le ŋunye o. Gake bena xexea me nanyae bena, mele melɔ̃a Fofo la, eye alesi Fofo la de se nam la, nenema ke mewɔna. Mitrɔ, mitsi tre ne míadzo le afisia. Amen. Donc le Seigneur nous dit clairement que le monde est sous la domination d'un prince et ce prince s'appelle Satan. Aƒetɔa le gbɔgblɔm na mí be xexea me le efia ɖe te. Xexea me le efia ɖe te eye fia sia eye nye Satana. Il a même prouvé au Christ Jésus qu'il est vraiment le prince de ce monde lorsqu'il a tenté et il lui a dit, si tu peux te prosterner devant moi, je vais te donner tous les royaumes de la terre parce que ces royaumes me sont donnés, ça m'appartient. Eɖe fiɔ kɔtɔe Yesu, eɖe fiɔ Yesu Kristo le ɣeyiɣi me wòva be yeava tee kpɔ. Eɖe, Satana ɖe fiɔe be, ẽ, xexea me ƒe nuwo katã ye tɔ wonye. Elabena egblɔ na Aƒetɔa be, Ne nàte ŋu abɔbɔ ade ta agu nam koa, xexea me ƒe nu siawo katã matsɔe ana wò. Le Seigneur Jésus-Christ nous fait comprendre qu'il y a deux agendas. Aƒetɔa le ɖem fiɔ mí kɔtɔe be ee taɖodzinu eve ye le. Il y a l'agenda du prince de ce monde Xexea me ƒe fia ƒe taɖodzinu le. Et l'agenda de Dieu le Père. Eye Aƒetɔ mía Mawu la ƒe taɖodzinu tsã ele. Et ces deux agendas se, Eye taɖodzinu eve siawo la se chevauchent. Wo wole woa nɔnɔewo ŋuti kplikpaa. L'agenda de Dieu ne sera jamais l'agenda du prince de ce monde et vice-versa. Eye Mawu ƒe taɖodzinua mate ŋu nyi xexea me ƒe fia ƒe taɖodzinu o, eye xexea me ƒe fia ƒe taɖodzinua mate nyi Mawu tɔ o. Quand on n'est pas de Christ, Ne míemenyi Kristo tɔ o la, donc nous sommes guidés par l'agenda du prince de ce monde. Ke boŋ xexea me ƒe fia ƒe taɖodzinua eye le mía kplɔm. Être de Christ, Anye Kristotɔa, ce n'est pas seulement fréquenter une assemblée chrétienne. Megɔme nye be míava sɔleme alo míayi gbedoxɔ aɖe me o. Ce n'est pas le nombre d'années d'expérience dans une assemblée chrétienne. Menye ƒe geɖe yiwo míewɔ le xɔ gbedoxɔa alo nua ƒuƒoƒe aɖe eye la na be mínye Kristotɔ Ce ne o. sont pas les positions, les différentes positions qu'on a occupées dans une association dite chrétienne, dans une assemblée chrétienne. C'est pas ça qui fait d'une personne un chrétien, une chrétienne. Menye le yi me míenɔ ƒuƒoƒe aɖe me eye wosɔ míenyi ɖo dɔdeasi ɖewo le ƒuƒoƒe me alo míenyi ame yiwo kplɔ ƒuƒoƒea eyae na be míenye Kristotɔ o. Ao. Quelqu'un a chanté. Ame aɖe dzi ha be. Mes amis, je vous assure, j'ai parcouru l'univers, Nɔvinyewo, meto xexea me geɖe. Cherchant un refuge parce que je n'avais pas la paix. Eye medi afi ye akpoxɔnu ɖe elabena ŋutifafa mele asinye o. De marabout en féticheur, Meyi ɖe mara marabu kple enu akafakalawo gbɔ. De religion en ordre mystique, Meyi mais je n'ai rien trouvé. Meyi tsɔtsi tsɔtsiwo geɖe eye meyi ɖe xexeme ƒe numekukuwo alo tamesusuwo be ƒuƒoƒewo hã. Mais je n'ai rien trouvé. Ke nye mekpɔ naneke o. Puis un merveilleux jour, j'ai rencontré Jésus. Ke boŋ ŋkeke nyui aɖea medo go Yesu Kristo. Il a changé ma vie. En lui, j'ai trouvé l'amour, le bonheur. Etrɔ nye agbe. Le eya ma me eya mea mekpɔ ŋutifafa kpakple lɔlɔ. Et depuis que je l'ai trouvé, Etso gawa me ke la, je ne suis plus le même. Nye meganye ame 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 xoxo o. Donc être chrétien, Ke boŋ anyi Kristotɔa, c'est faire une rencontre personnelle avec Jésus-Christ. Efia be míabe gododo kpakple Kristo. La parole déclare, il n'y a pas de juste. Sorry. Il n'y a pas un seul, car tous ont péché, sont privés de la gloire de Dieu. Enya gblɔ be ame dzɔdzɔe aɖeke meli o elabena woawo katã wowɔ nu vɔ̃ Mais ils sont, eye Mawu ƒe amenuveve bu do wo. Mais ils sont justement graciés au moyen de la rédemption qui est dans le Christ Jésus. Dans le Christ Jésus. Ke boŋ wokpɔ amenuveve to Kristo Yesu me. Donc c'est la rencontre personnelle avec le Christ qui fait d'une personne un chrétien. Ke boŋ míaƒe gododo kpakple Kristoa eye wɔ mí mí zu Kristotɔ. Beaucoup peuvent avoir le nom du Christ sur leurs lèvres, prêcher, opérer des miracles, des signes et des prodiges, mais ne sont pas considérés par Dieu comme chrétiens. Ame geɖewo ate ŋu agblɔ Mawu nya eye woawɔ dzesi geɖewo gakea womenye Kristotɔ o. Mawu agblɔ be yemedze si wo o. C'est pour cela que le Seigneur Jésus-Christ dit, en ce jour-là, plusieurs viendront à moi disant, Eya ŋuti Aƒetɔa gblɔ be ɣeyiɣi wa me alo ŋkeke ma dzia ame geɖewo ava woagblɔ be Seigneur, n'ai-je pas opéré des miracles en ton nom? Ɖe nye mewɔ dzesiwo le ŋkɔwò mea? N'ai-je pas prophétisé en ton nom? Ɖe nye megblɔ nya ɖi ɖe wò ŋkɔwò mea? N'ai-je pas prêché et annoncé l'évangile en ton nom? Ɖe nye megblɔ Mawu nya to ɖe wò ŋkɔ mea? Et je leur dirai, éloignez-vous de moi, iniquité, ouvriers d'iniquité, je ne vous connais pas. Eye magblɔ na wo be mite ɖa xa tso gbɔnye mia nu vɔ̃ wɔlawo elabena nye medze si mi kura o. Prêcher le nom du Christ. n'est pas synonyme d'être chrétien, chrétienne. Agblɔ Kristo ƒe nya alo aƒo nu ku ɖe Kristo ŋutia meɖe fia be mi nyi wonyi Kristotɔ o. C'est cette rencontre qui transforme nos vies entièrement et qui nous font vivre à la manière de Christ. Gododo kpakple Kristoa eya ye trɔna míaƒe agbe eye wòɖɔna míaƒe agbe be míanɔ abe ale ye Kristo dzi be míanɔ ene. Cette transformation, ce changement de mentalité, tout ça nous font vivre la vie selon Dieu. Eye míaƒe tamesusuwo ƒe tɔtrɔ, míaƒe agbeme agbe ƒe tɔtrɔ enana be mí nɔna agbe abe ale ye Mawu dzi. Dans Jean 10, le verset 10, Le Yohanes ƒe agbalẽ ta ame wo kpukpui ame woa mea, nous lisons: Le voleur, c'est-à-dire le diable, le prince de ce monde, vient uniquement pour voler, pour tuer et détruire. Mais moi, Jésus-Christ, moi Jésus-Christ, je suis venu pour que les humains aient la vie et l'aient en abondance. Amen. Amen. Yohanes ƒe agbalẽ ta ame wo kpukpui ame wo. Fiafi la mevana o ne menye le fififi kple wuwu kpakple gbegblẽ ta o. Nye la meva bena wòa woakpɔ agbe kple agbɔsɔsɔ. Amen. Amen. Donc le Seigneur dit, Aƒetɔa j'ai gblɔ mon be agenda en tant que leader. Aƒetɔa be nye taɖodzinu abe kplɔla enea. Satan aussi a son agenda. Et il est Satana aussi leader. Satana tsã eɖo eƒe taɖodzinu eye etsã nyi kplɔla. Donc, sur la terre des vivants, Le anyigba dzia, il y a des chemins, emɔwo le, des routes, des voies, emɔwo le, des leaderships, eye kplɔ kplɔkplɔ be mɔwo le, des gouvernements. Eye kplɔlawo ƒe mɔwo le. Mais moi, je suis le chemin parmi les chemins. Ke boŋ nyea me nyi emɔ le mɔwo dome. Il dit, je suis le chemin. Il n'a pas dit, je suis un des chemins. Il dit, je suis le chemin. Donc, il y a des chemins, mais parmi ces chemins, il y a le chemin. Aƒetɔa le gbɔgblɔm na mi be emɔwo le vovovovo. Menye me nyi menye be menyi emɔ mawo ƒe ɖeka o. Ke boŋ menyi emɔ ɖeka. Nye nyi emɔ la, je suis le chemin. Ok. Nye nyi emɔ la. Ke menye menyi emɔwo dometɔ ɖeka o. Donc, ça veut dire que tout le reste Egɔme nyi be semble être des chemins, mais ce n'est que le chemin que Dieu destine pour chaque être humain qu'il a créé à son image et à sa ressemblance. Egɔme nyi be emɔwo le emɔwo le fũu gakea Kristoe nyi ebe ye nyi enye nyi mɔ la eye emɔ ma ye ate ŋu akplɔ mi yi Mawu gbɔ. Vous vous rendez compte, depuis que Adam et Ève dans le jardin d'Éden se sont fourvoyés Mi ɖo ŋku ɣeyiɣi me Adam kple Eva wodze nu vɔ̃ mea, et ils ont commencé eux-mêmes à chercher leur chemin à eux pour se reconnecter avec Dieu. Eye wodze agbagba to woaƒe mɔ vovovowo dzi be yewoagate ŋu aka ata ɖe Mawu ŋuti. Et Dieu a croisé les bras, il a regardé. Eye Mawu nɔ anyi kpoo le woa kpɔm. Et durant des millénaires, Eye ƒe geɖewo la, les hommes passaient, les générations se succédaient. Amewo le va va le yiyim eye woa dome ame ɖe ame aɖeke mete ŋu. Les hommes se donnaient de la peine Amewo dze agbagba pour se reconnecter avec Dieu, amegbetɔwo dze agbagba fũu be yewoate ŋu agaka ɖe Mawu ŋuti initiant gakea leur propre projet, leur propre chemin pour se reconnecter avec Dieu. Woa ŋutɔwo ɖe woaƒe mɔwo vovovowo be yewoate ŋu agake ɖe Mawu ŋuti. Oh, ils ont fait de leur mieux. Wodze agbagba. Malheureusement, Gake la, ce n'est pas la voie selon Dieu. Menyi emɔ ma ye nyi Mawu tɔ. Et voyant cette misère se perpétuer, Mawu yi wòkpɔ mía amegbetɔwo ƒe nɔnɔme ma ye nyi fukpekpe na mí ta, il a dit: stop, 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 ça y est, c'est bon. Il a dit egblɔ be ɖe mitɔ. Arrêtez de chercher par votre propres efforts. Migadi to mia ŋutɔ miaƒe ŋusẽ me o. Je vais vous envoyer mon chemin, le chemin par lequel vous pouvez vous reconnecter avec moi pour qu'il y ait fluidité de communication. Ke boŋ nye ŋutɔ madɔ em, nye mɔ lo, mɔa ɖo ɖa mi, emɔ yi dzi miate ŋu ato agake ɖe ŋutinye, eye nye, mia kple, nye kple mi ƒe ee, kadodoa agate ŋu ayi edzi. Donc durant toutes ces années, Eye le ƒe mawo katã me la, le monde a été conduit par Satan. Xexea me la, Satana ye kplɔnɛ. Et il a répandu la tuerie, la destruction, le vol, la fourberie, la méchanceté, la calomnie, la médisance, la jalousie, l'envie et que sais-je encore. Eye ɣeyiɣi mawo katã mea, efififi, amewuwu, nugbegblẽ, eye amenɔvi gɔmeɖuɖu, ee, ŋuʋaʋã amenɔvi kple bubuawo katã woyina edzi. C'est le leadership qui a régné jusqu'au à l'arrivée du Seigneur Jésus-Christ. Kplɔla mawo ƒe dɔwɔwɔwoe nɔ edzi yim kaka va ɖo Yesu Kristo ƒe vava. Et Jésus-Christ est venu. Eye Yesu Kristo va la, Il a dit, egblɔ be, Assez, Esu. Je vais vous donner la vie, l'agenda de Dieu. Je vais vous montrer la direction qui est celle de la vie. Ke nye ya meva be mava fia mi emɔ yi ye kplɔ amegbetɔ yi ɖe agbe Je vais me. vous conduire dans la vie, vers la vie. Medi be makplɔ mi yi ɖe agbe la me. Parce que je suis la vie. Elabena nye ŋutɔ nye nye agbe la. Je suis le chemin, la vérité, la vie. Enye nye mɔ la, nyateƒe la kpakple agbe la. Quand nous parlons de leader, Ne míele nu ƒom ku ɖe kplɔlawo ŋutia, nous parlons d'une personne qui peut influencer. Míele nu ƒom ku ɖe ame ɖe ye ate ŋu a aɖo e, e, ŋut- kɔ- tɔtete ɖe amewo dzi. Or, tout être humain influence d'une manière ou d'une autre. Ke míanya kɔtɔe be amegbetɔ ɖe sia ɖe la, eɖona tɔtete ɖe amewo dzi. Ton regard influence. Enukpɔkpɔ o, eɖona tɔtete ɖe ame dzi. Ton habillement influence. Awu, enudodo o, ate ŋu aɖo tɔtete ɖe ame dzi. Ta façon de marcher Ale yi nèzɔna la, ate ŋu influence quelqu'un. ate ŋu aɖo Inspire tɔtete ɖe quelqu'un à faire ame dzi. comme toi. Attire quelqu'un. Aku, Parle. adi be ame aɖe adi be ale yi ye nèwɔna la, ye hã yeawɔ nenema tututu. Donc, tu ne, tu n'es pas neutre en tant que personne. Ke mímate ŋu gblɔ be wò ya me- nèle ko eye mena me menye ame ate ŋu aɖo tɔtete ɖe ame dzi o. Ao. Tout en toi parle. Nu sia nu le mewò la, ele nu ƒom. Et un enfant, à partir de plus de 5 ans, Ɖevi tso eƒe ame atɔ̃ la, commence déjà par influencer. Edzana agbagba be yeate ŋu aɖo tɔtete. C'est pour cela qu'il va essayer de contredire les commandements et les ordres de ses parents. Eyae nana be ne wogblɔ nya ɖe nɛ alo wodo se ɖe nɛ la, edina be yeato ave a yemawɔ sea dzi o. Parce que c'est la personnalité du leader qui s'exprime à travers lui comme ça. Elabena kplɔla ƒe nɔnɔme ye le go dom tso eme nene. Il saura dire oui et non parce qu'il sait faire des choix. Ela te ŋu agblɔ ẽ alo ao elabena enya ale yi woatsa enu me. Donc à partir du moment où quelqu'un peut dire oui ou non, c'est que la personne est influence déjà. Tso ɣeyiɣi me ye ame ɖe ame aɖe ate ŋu gblɔ ẽ alo ao la, ke nenem ƒe amea etɔ tɔtete ɖoɖo ɖe amewo dzi. Donc personne sur terre ne peut dire qu'il est neutre. Tout le monde influence d'une manière ou d'une autre. Ame aɖeke magblɔ be nye ya nye meɖona tɔtete ɖe amewo dzi o. Ao, ame sia ame ke leke ke wòle hã eɖo tɔtete ɖe ame ɖe dzi. Quelqu'un disait, Ame aɖe gblɔ be, Tout chrétien impressionne par sa conduite et rend un témoignage positif ou négatif. Kristotɔ ɖe sia ɖe la, Impressionne e, par sa e, conduite. eɖona tɔtete to eƒe nuwɔwɔwo me. Ebe nuwɔwɔ ate ŋu a, a, akpɔe, a, amewo ate ŋu akpɔe baɖa loo alo amewo ate ŋu akpɔe nyuie. Donc cette conduite peut influencer positivement ou négativement, rejaillir positivement ou négativement. Ke eƒe nuwɔwɔ alo Kristotɔ la ƒe nuwɔwɔa ate ŋu a, ana akpɔ, a, aze nyuie alo baɖa le amewo gbɔ. Donc j'éclabousse les gens par ma vie, positivement ou négativement. Ke me agbenye la, enana eɖona ŋus- ɛ, ɛ, ŋusẽ alo eɖona tɔtete ɖe ame ɖe dzi. le nyuie me loo alo le vɔ me. C'est un peu comme quand tu mets un bon parfum. Ele abe ale yi ne ne no ne wu ne tsɔ parfum alo ami ʋeʋĩ. Le parfum est en réalité neutre. Mais quand tu le mets sur toi, le parfum commence par s'exprimer. Ele abe ami ʋeʋĩ ne mi tsɔe le eƒe go mea, nya ɖeke meku ɖe eŋuti o. Gake ne mi gbe si ɖe mía ɖokuiwo ŋuti koa, ke etɔna ʋeʋẽ, amewo sena eƒe ʋeʋẽ le mía ŋuti. Donc en tant que chrétien, j'ai une senteur spirituelle que je répands autour de moi. Abe kristotɔa, míeɖo ʋeʋẽ aɖe ye mi mi ɖena ɖe go le ame yiwo le mía gbɔa dome. Il dit son aspect extérieur, sa toilette, toute son attitude, donne une expression favorable ou défavorable. Mía kristotɔwo ƒe dzadzraɖo ale ye mi dzrana ɖo alo ale ye míeléna be ne mía ɖokuiwoa ate ŋu ahe va be ame aɖe akpɔe wòadzɔ dzi nɛ loo alo ame aɖe akpɔea wòave adɔme nɛ. Quelqu'un va t'aimer par la manière dont tu t'habilles, Ame aɖe ate ŋu alɔ̃ ale ye ne alɔ̃ ale ye ne dona awu la. Ou quelqu'un va te haïr. Ame aɖe agbe nu le gbɔ o alo atsi nyawo gbɔ abe ale ye ne dona awu la. Donc en tant que personne influençable, Abe ame yiwo ɖona tɔtete ɖe amewo dzia, tout en toi est en train de parler sans que tu t'en rendes nu compte. Sia nu le mía me la eƒona nu alo nu sia nu le mía me la eɖena nu ɖe ɖe go ɖe amewo dzi. Et tu ne peux pas dire non, non, c'est ma vie, j'en fais ce que je veux. Eye mate ŋu agblɔ be o nye agbe le yi wòdzrom la ma wɔ. Quelqu'un est en train de te regarder de loin et veut faire comme toi. Ame aɖe le kpɔ le didiƒe eye wòdi be yeawɔ abe ale ye ne le wɔwɔm. Est-ce qu'aujourd'hui, la manière dont la jeunesse s'habille, est-ce que c'est quelqu'un qui a commencé? Egbe be ŋkeke me ale ye míaƒe ɖekakpui kple ɖetugbiwo le awu dom la, ame aɖe dze gɔme. Il n'a jamais dit aux gens, faites comme moi, mais parce qu'il a fait, quelqu'un a vu, quelqu'un a copié. Il n'a pas dit aux gens, oui, habillez-vous comme ça, laissez vos seins à moitié, laissez votre dos jusqu'ici, votre pantalon, mettez-le là. Il n'a jamais dit ça. Ame yi dze gɔme ame gblɔ be o miaƒe anɔwo ɖe mi ɖe akpa eve le akpa tɔn dzi ɖe go alo miaƒe dzime ɖe mi ɖe akpa ene ɖe akpa ɖeka dzi ɖe go o megblɔ nene o gake yi mi kpɔe la edzɔ dzi na mi eye mietɔe wɔwɔ. Et c'est fini. Donc, la personne, par son habillement, a commencé par avoir des suiveurs, des gens qui le suivent. Ke amea ƒe to eƒe awudodo mea ekplɔ ame geɖewo kplɔe ɖo. Et sont devenus ses disciples sans même le vouloir. Eye nenem ƒe ame yiwo kplɔe ɖo la wotrɔ zu eƒe nusrɔ̃lawo. Ils ne le savent pas, eye womenya be yewo nyi mais ils sont eƒe devenus nusrɔ̃ ses esclaves. Wotrɔ zu eƒe Clouvio. Eƒe kluviwo. Et quand la personne en a conscience, eye ne amea nya ame yi ye dze gɔme anya be amewo le ye amewo kplɔ yi ɖo la, donc elle va augmenter son influence sur cette ke agba wɔe yi ayi edzi wu ale yi ye wo dze gɔmea. Surtout, et puis après devient une star. Ke eva zuna ame yi ye le ta na amewo On te kpata. Dira, mais telle personne s'habille comme ça, c'est son style. Eye amewo gblɔna be ee o nenem ƒe amea nenem wòdona wu eye edze anyi ŋutɔ. Donc on veut le ressembler. Eye mi dzi be míaɖi nenem ƒe ame la. Il dit, on ne peut pas s'empêcher de témoigner pour ou contre la religion. Ebe ɖe woma mi mate ŋu anɔ anyi ye mi ma awɔ aɖi ɖase Ku ɖe míaƒe ku ɖe míaƒe subɔsubɔa. Subɔsubɔa ŋuti o. Agbe, nye agbe, c'est-à-dire ma vie témoigne. Ma vie témoigne de ma foi. Agbenye le Ɖase. Ɖase ɖim so xɔse nye ŋuti. Donc, parler, c'est bon, mais nous parlons plus par notre vie que par nos paroles. Aƒo nu alo aƒo nu ku ɖe Mawu ŋutia enyo gake míaƒe agbe le nu ƒom wu. Et la personne dit, soit on rassemble pour Christ, soit on disperse. Ke boŋ ne mía míaƒe agbe mede bubu Mawu ŋuti oa alo ne míaƒe agbe do bubu Mawu ŋutia ke míenana be amewo tena ɖe Mawu ŋuti ke ne míaƒe agbe mede bubu Mawu ŋuti oa enana be amewo tena ɖa xaa tso Mawu ŋuti. J'ai parlé de parfum tout de suite. Meƒo nu ku ɖe parfum alo ami ʋeʋĩ ŋuti. Un bon parfum attire. Ami ʋeʋĩ nyuia enana be amewo la tem ate gogo. Mais un mauvais parfum Ami ye meʋẽ nyui ɖe o la, ana be chasse. Amewo ate ɖa le ŋuti o. Quel est le parfum spirituel que je mets sur moi? Ʋeʋẽ lilili ka ye metsɔ ɖe ɖokuinye dzi o? Le parfum de Christ doit forcément attirer parce que c'est un bon parfum. Kristo ƒe ʋeʋẽa ayɔ alo ahe amewo va. C'est ce qui fait que quand tu mets certains parfums, quelqu'un va s'approcher de toi et dire: Oh, oh, la vida Kenegas, oh, je veux la marque, donne-moi la marque de ton parfum parce que non, ça sent bon. Ɛ eye la ye nana be ne míetsi ami ʋeʋĩtɔ amewo atena gogo míabiɔ mí be o amiwa ɖe ee eka ye kume ye neti o na gblɔ nam ne mate ŋu ava dzi ma ŋtsã maƒle mazã. Est-ce que vous avez la marque, la bonne marque de parfum spirituel? Ɖe ʋeʋĩ ami ʋeʋĩ nyuietɔa ye le mía si mahã? Dans le monde, il y a gbɔgbɔme plusieurs ʋeʋĩa. Marques de parfums. O ami ʋeʋĩwo le vovovovovo lo. Et je vous assure, les marques les plus cotées Ami coûtent à ʋeʋĩ partir de 100 000 francs CFA. Ami ʋeʋĩ wole ye wo ee ga ye wo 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 woate ŋu adzrae la enyi kotoku akpe alɔfa 100 000 francs. A- akpe Le alɔfa flacon ɖeka de 100 millilitres. Akpe alɔfa ɖeka vɔa melolo wu asinye be keke me o. Mais ce sont des parfums qui ont une telle valeur que quand tu en mets un tout petit peu là, oh non, ça commence par faire la publicité. Mehiã be nasi sɔgbɔ o ne gbe wɔe vi ɖe koa esu xoxo ye ŋutɔ anɔ ʋeʋẽ nam le ŋutiwò va yi. Dans ce parfum-là, Ami tu sia peux le garder pour 3, 4, 4, 5 ans, puisque tu n'en mets pas beaucoup. Ami sia ate ŋu a- ate ŋu anɔ asiwò ƒe etɔ̃ ƒe ene ƒe atɔ̃ elabena mehiã be nasi sugbɔ o. Alors qu'il y a aussi des parfums de la même contenance que tu peux trouver à 4 000 à 5 000. Ɛ neneke amiawo ate ŋu kpɔ ee, nɔnɔme vi sia gakea aƒle kotoku ne ko. Ça, tu peux te laver avec. Ne le lɔ la ate ŋu asɔ le si hã faa. Mais en 5 minutes, l'odeur est partie. Miniti ame atɔ̃ megbea ame ɖeke manya be ne si nane o. Wò ŋutɔ tsã maganya o. Quel est le parfum spirituel, la marque du parfum spirituel que tu utilises? Gbɔgbɔme mi ʋeʋĩ le ʋeʋĩ ka ye le ŋutiwò alo ka ye nèzãna? Moi, c'est la marque Jésus-Christ que j'utilise. Ah, ke nye ya Kristo ƒe ami Kristo mi ʋeʋĩa ye nye me- mezãna. Mon parfum spirituel, c'est la marque Jésus-Christ. Gbɔgbɔme ame ami ʋeʋĩa eye nyi Kristo Yesu. Et quand je mets ça, Eye ne me mezãe la, je ne peux pas passer inaperçu. Nye mate ŋu ava yi ye amewo manya o. Même dans le monde spirituel, Satan sait que ce parfum-là le met très très mal à l'aise. Le gbɔgbɔmekpadzi hã Satana nyana be a- ami ʋeʋĩ ma mewɔna enyui ɖe kura o. Parce que ses narines spirituelles ne peuvent pas supporter cette belle odeur. Elabena eƒe ŋɔti gbɔgbɔme ŋɔtia mate ŋu a axɔ nenem ƒe amia o. Parce que il faut avoir l'odorat spirituel de sainteté pour aimer ce parfum. Ehiã be esese veve enu veve be sesea nyuietɔ alo kɔkɔetɔ nanɔ mía si kafi míate ŋu ase nenem ʋeʋeʋe. Il dit, il continue, il dit, à chaque pas, vous faites vibrer des cordes qui résonnent dans toute l'éternité. Amea gblɔ eye wòyi edzi be ne míele zɔzɔm la míenana be ee magblɔ leke enana be eka ɖewo ƒona abe ale ye ee míaƒe ee Guitare. Guitare be kawo ƒona le eka ɖewo ƒona ne míele zɔzɔm le mía kristotɔwo míele zɔzɔm nenem ƒe kawo ƒona le ee dziƒo nutowo me loo alo enua ee c'est l'enfer. Satan a peur. C'est l'enfer, non? Hein, Satan Le, a peur. le, alo le dzomavɔ me. Ça veut dire que chaque pas que je fais Egɔme nyi be a un écho spirituel. Azɔli sia azɔli ye me le zɔzɔm la e- eɖena eɖina. Où me mènent mes pas? Afi ka ye nye azɔliwo le nye kplɔm yina? Vers quelle action me mènent mes pas? Azɔlinyawo ɖe afi ka kplɔm O, afi kae nye azɔliwo le nye kplɔm yina? Chaque jour, nous faisons des milliers de pas pour nos activités. Ɣesiaɣi alo ŋkeke sia ŋkekea, míezɔna azɔli geɖewo le míaƒe dɔwɔwɔwo ƒe akpa dzi. Et à la fin de chaque journée, la question que je dois me poser, quels sont mes pas ont émis vers l'éternité? Eye le ŋkeke sia ŋkeke ƒe vɔvɔ alo ne ŋkeke ɖeka va yi la, mabia ɖokuinye be ɖe a azɔli yiwo mezɔ le egbe ƒe ŋkekea mea ɖe, eye e ɖiɖi kae wòɖi le dziƒonutowo me o? Si mes pas aujourd'hui sont partis voir le frère Jérémie. Et frère Jérémie, tu as appris à propos du frère Komi. Tu ne sais pas? Non. Huu. Ɖe azɔli nyɔ ɖe wonyi wonyi lɛlo ƒe azɔli zɔzɔa alo amenyagbɔgblɔ ƒe azɔli zɔzɔa? Le pas là a été enregistré au ciel. Azɔli ma nèzɔ, nègblɔ nya le nɔviwò ŋuti alo nèwɔ leke mi gblɔ? Lɛgɛdɛ. Lɛgɛdɛ alo lɛlo. Lɛlo. Alo ƒo nu le nɔviwò ŋutia, nenem ƒe azɔli yie nèzɔ la, eɖi le dziƒonutowo me. Maintenant, il faut savoir que la manière dont tu es une personne prête à faire la volonté de Dieu aussi est un pas qui résonne au ciel. Eye edze be nànya be abe aleyi ye nàdi le ɖokuiwò me be yeazɔ le Mawu ƒe mɔ dzi alo yeawɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃nua, exã ƒe ɖiɖia, eɖina le dziƒonutowo me. Si ce que Dieu attend de moi, je ne le fais pas. Ne nu yi ye Mawu le didim tso gbɔnye, nyemele ewɔm o la. Quel pas va résonner, quel son va résonner de mes pas? Le son de la paresse et de la désobéissance. Eye enu kae anɔ ɖiɖim le dziƒonutowo me o? Kufiawɔwɔ kple Tomaɖomaɖo. tomaɖomaɖo. La personne continue et dit, Amea gayi edzi eye wògblɔ be, À chacun de vos mouvements, vous appuyez sur des touches dont l'écho retentit dans tous les vallons et collines des cieux et dans tous les sombres caveaux et cavernes de l'enfer. Ele gbɔgblɔm be ɖe le miabe wɔnawo katã me, wɔna yiwo katã miele wɔwɔm me la, miaƒe wɔnawo ƒe ɖiɖi le ɖiɖim le dziƒonutowo kple dziƒo ƒe to kple togbɛwo me, eye wole ɖiɖim le eh, dzomavɔwo hã ƒe togbɛ kple etowo me. Et il dit, il conclut, il dit, à chacune de vos actions, vous exercez une influence capitale sur les destinées. Eye neneke ate ŋu ahe va be nenem ƒe amewo la, woatsi Mawu to míaƒe nuwɔwɔwo me. Le Seigneur Jésus-Christ dit, Yesu Kristo be, dans Jean 8, le verset 12, il dit, Jésus donc leur parla encore, disant, Moi je suis la lumière du monde. Celui qui me suit ne marchera point dans les ténèbres, mais il aura la lumière de la vie. Yohanes ƒe agbalẽ ta enyi kpukpui wui evelia le gbɔgblɔm be, Azɔ Yesu gaƒo nu na wo gblɔ na wo bena, Nyee nye xexea me ƒe kekeli la. Ame si ke dzea yonyeme la mele viviti la me zɔ ge akpɔ o, ke boŋ agbe la ƒe kekeli anɔ esi. Amen. Amen. Vous comprenez pourquoi le Seigneur aujourd'hui, par ce thème, nous dit qu'il cherche un dirigeant selon son cœur. Ça veut dire que tous ceux qui dirigent et qui ne sont pas selon le cœur de Dieu ne sont pas reconnus par lui comme dirigeants. Il cherche des dirigeants, il cherche des hommes, il cherche des femmes, il cherche des jeunes, il cherche des vieillards dont le cœur bat pour son royaume. Aƒetɔa le ɖekakpui, ɖetugbui, nyɔnu, ŋutsu, amesisi kple ɖeviwo siaa yiwo ate ŋu anyi kplɔla yiwo dze eƒe dzi nu le la nenem ƒe amewo Aƒetɔ la le didim. Quels sont les principes du leadership chrétien? Ee, kplɔla Kristotɔwo ƒe kplɔla ƒe se kawoe le o míate ŋu anya o? Premièrement, il faut avoir conscience de ses forces et surtout de ses faiblesses. Ok, kristotɔ yi ye nyi kplɔla ɖo la nya nu yi nyi eƒe ŋusẽ kpakple nu yi nyi eƒe gbɔdzɔgbɔdzɔ. Mon frère, ma soeur, tu n'es pas omnipotent, omniscient, omniprésent et immuable. Nɔvinye ŋutsu, nɔvinye nyɔnu, menye Mawu ye nènye o. Donc en tant qu'être humain, abe amegbetɔ enea, tu as des faiblesses. Gbɔdzɔgbɔdzɔ le ŋuti o. Ce n'est pas un problème si tu as des faiblesses parce que c'est propre à tous les êtres humains. Gbɔdzɔgbɔdzɔa menye kuxi wònyi o, elabena gbɔdzɔgbɔdzɔ le amegbetɔ ɖe sia ɖe ŋuti. Reconnais-le. De dzesi be gbɔdzɔgbɔdzɔ le ye ŋuti. Tu n'es pas un leader infaillible. Tu es un leader qui peut faire des erreurs aussi. Quand tu en fais, reconnais-le. Menye kplɔla yi ye mate ŋu awɔ enu yi ye medze o alo kplɔla yi ye le ye yi le dzadze o. Ate ŋu ave me be nawɔ nanewo yi ye mele teƒe o. Ta ne nèwɔ nenem ƒe nuwo la, ehiã be nàde dzesi be enu yi ya yewɔ la mele teƒe o. C'est alors que tu peux transformer ces faiblesses en force pour l'œuvre à laquelle tu as été appelé. Eya ya na be nàte ŋu atrɔ gbɔdzɔgbɔdzɔ siawo woatrɔ zu ŋusẽ ne nàzã atsɔ wɔ dɔdasi yi ye ŋuti ta ye woyɔ wò ɖo. L'apôtre Paul, dans 2 Corinthiens chapitre 12, verset 10, dit: «Quand je suis faible, c'est alors que je suis fort.» Pourquoi? Parce que je me plais dans mes faiblesses, car c'est dans mes faiblesses que la puissance de Dieu se manifeste. Apostol Paulo le Korintotɔwo ƒe agbalẽ evelia eta 20 kpukpui ame ewolia eŋlɔ ɖe afi ma bena eya ta mekpɔ ŋudzedze nyuie le gbɔdzɔgbɔdzɔwo me le ŋuti sesẽwo me le hiãkamewo me le yometitiwo me le xaxawo me le Kristo ŋuti elabena megbɔdzɔ elabena ne megbɔdzɔ la ekema mesesẽ ŋu. Amen. Donc quand tu avances, par exemple dans nos vies de couple, pourquoi est-ce que Dieu, après avoir créé Adam, a dit: «Je vais lui créer une aide semblable»? Eya ŋutie míate ŋu akpɔ le míaƒe srɔ̃ɖegbenyawo me la, Mawu ye wòwɔ Adam la, egblɔ be mawɔ ame ame aɖe ye asɔ kpa kpli. Ebe kpeɖeŋutɔ. Alo kpeɖeŋutɔ. Aide. Mawɔ si asɔ kpli. Kpeɖeŋutɔ si asɔ gba kpli. Efia be ne Adam ɖeka su ɖe, wòate awɔ nu yi Mawu dzidzim tso egbɔ ɖe, mehiã be woawɔ kpeɖeŋutɔ si asɔ gba kpli o. Efia be le míaƒe ɣesiaɣi ƒe agbenɔnɔ mea, míase me be abe kplɔlawo nenea, mí mede blibo o. Eya ta ye edɔ yi ŋuti alo yɔyɔ yi wokɔ yɔ mí la, ehiã be kpeɖeŋutɔ woanɔ mía ŋuti. Eye ame yi le ŋuti o, ye le dɔa wɔm kpakpli o, zã kple keli la, eye ate ana nànya be gbagbaƒe ɖe le ŋuti o eye le adzre ɖo. C'est Amen. clair. Amen. Deuxième élément, c'est développer les forces et élargir son champ visuel. Ehiã be míawɔ dɔ ku ɖe míaƒe nu yiwo nyi míaƒe ŋusẽwo ŋuti. Ça veut dire alo quoi? Nu enu yi míaƒe ŋutetewoa míawɔ dɔ ku ɖe ŋuti. Les domaines dans lesquels tu fais de l'excellence, tu augmentes ces domaines. Ee akpa yiwo go yiwo me ye míete ŋu ɖu tsu na ehiã be míagawɔe ayi edzi wu. Que tu deviennes excellent dans ces domaines-là, be míawɔe ne wòaganyo wu ale yi ye míele ewɔm la, tout en travaillant les domaines de faiblesse pour que on soit complet puisque nous devons atteindre la stature parfaite du Christ. Eye ne míele esia wɔm la, ehiã be míanɔ dɔ wɔm ku ɖe míaƒe gbɔdzɔgbɔdzɔwo ŋuti kaka va ɖe ɖo ɣeyiɣi si me ye míate ŋu aɖi Kristo la. Ensuite, être une personne de la parole de Dieu. Ehiã be míanye ame yiwo nyi Mawu am- mía- ame yiwo nɔna Mawu ƒe nya la me. On ne peut pas être un leader selon le cœur de Dieu si on ne gouverne pas selon la parole de Dieu. Mi mate ŋu nyi kplɔla yiwo dze Mawu ne mi me le kplɔla ƒe dɔa wɔm atu kplɔla ƒe dɔwɔwɔa ɖe Mawu ƒe nya la dzi o. Puisque c'est la parole qui a fait de nous des leaders selon Dieu. Elabena enya la ye wɔ mi a mi nyi ekplɔlawo. Nous ne pouvons pas diriger sans cette parole. Mi mate ŋu akplɔ amewo ne enya ya mi metsɔe wɔ míaƒe e, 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 Gɔmeɖokpe. Gɔmeɖokpe o. Sans elle, je ne peux pas diriger. Ne nya ya mele eme oa, nye mate ŋu akplɔ amewo o. Donc si je veux être ce dirigeant selon le cœur de Dieu, ce leader selon le cœur de Dieu, je dois avoir comme principe d'administration la parole de Dieu. Gɔmeɖokpe nye eye la nyi Mawu ƒe nya ne medzi be makplɔ amewo abe ale yi ye Mawu dzi la. Or, en tant que leader, mon leadership commence chez moi à la maison. Eye abe kplɔla enea, amekpɔkplɔ ƒe dɔdeasia edze gɔme nam tso aƒenye me. Il a dit, et cet évangile fera le tour du monde pour servir de témoignage. Egblɔ be Mawu ƒe nya sia akaka ɖe xexea me katã eye woaɖi ɖase tso eya ma Alors ŋuti. Viendra la fin. Eye le eya ma megbea, nuwuwua ava. C'est pas ce que Matthieu 24, verset 14 que nous venons de lire a dit. Eyae Mateo ƒe agbalẽ eta blaeve kpukpui wui e, e, wui enelia gblɔ. Oui, mais nous sommes témoins et nous sommes appelés à être témoins à Jérusalem, en Judée, en Samarie, jusqu'aux extrémités du monde. Quelqu'un me dira, mais moi je suis au Togo, je ne suis pas à Jérusalem. Ɛ míenyi ɖaseɖilawo míenyi míexɔ ɖaseɖiɖi be míaɖi ɖase eye míaɖi ɖase le Yerusalem, Samaria, Yudea kple edu vovovowo me. A- Ame aɖe gblɔ nam be o nyea eh, fofo Ezekiel Togo me le ɖe nye meyi Israel ne mava ɖi ɖase le Yerusalem o. Ton Jérusalem, c'est ta maison. Yerusalem wa eye nyi wò aƒe me. Mon Jérusalem, c'est ma maisonnée, mon épouse, nos enfants, tous ceux qui habitent chez moi, dans ma maison, c'est ça mon Jérusalem. Ma Yerusalem nye enyi enye srɔ̃nye vinyewo kpakple ame yiwo katã gbe le aƒe me kple ŋkɔa woawoe nye Yerusalem nye. Ceux qui dépendent de moi sur le plan spirituel sont ma Jérusalem. Ame yiwo katã wole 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 gɔnye me alo meɖo tɔte ɖe ɖe woa dzi le gbɔgbɔme kpa dzia ame mawo katã le aƒenye mea woawoe nye nye Yerusalem. Ceux qui dépendent de moi sur le plan professionnel, c'est-à-dire mes employés, font partie de ma Jérusalem. Ame yiwo le dɔnye me woawo wɔna dɔ kpakpli ma woawoe nye nye Yerusalem. Parce qu'en tant que leader, je dois les influencer pour les amener à sortir des ténèbres à l'admirable lumière Et du Christ. Abe kplɔla enea ehiã be maɖo tɔtete ɖe ɖe woa dzi eye mate ŋu ahe wo dogo tso viviti me va kekeli me. Et en tant que leader chrétien, je dois être une personne de prière, une personne qui prie, une personne de prière. Abe kplɔla kristotɔ enea ehiã be manyi ame ame aɖe yi dona gbe ɖa. Être une personne de prière et savoir prier, c'est deux choses différentes. Anyi ame aɖe yi dona gbe ɖa kple anyi eh, ame ɖe yi nya gbedodoɖa enyi nu ve. Savoir prier Anya gbedodoɖa est différent de être une personne de prière. Anya gbedodoɖa eto vovo sia tso anyi gbedoɖa la. Une personne qui connaît la parole sait prier. Ame aɖe yi nya nya la enya ale yi wodona gbe ɖa. Quand tu connais la parole, Ne ne nya nya la tu ne manqueras pas de prier. Mate ŋu atɔ te gbedodoɖa o. Et tu prieras selon l'Esprit de Dieu parce que tu auras la parole chaque fois comme élément qui soutient tes arguments, ton argumentation. C'est alors que tu deviens un homme et une femme de prière. Alo ne na do gbe ɖa la ke atu ɖokuiwò ɖe nya la dzi eye enya ye na sɔ ado gbe ɖa ɣe sia ɣi me ye ne be yeado gbe ɖa koa enya la nɔ asiwò ye nate ŋu asɔ ado gbe ɖa. C'est là que tu es une personne qui sait prier et une personne de prière. Eyae na be nanye ame aɖe yi nya gbedodoɖa kpakple ame ɖe yi ɖe dona gbe ɖa. Et en tant que leader chrétien selon le cœur de Dieu, nous devons savoir discerner le temps pour faire chaque chose comme il le faut. Abe kplɔlawo abe ale yi ye Aƒetɔa le didim la, edze be míade dzesi ɣeyiɣiawo, ate ŋu awɔ nu sia nu le ɣeyiɣia me. Je parle du temps kairos, comme on le dit. Mele nu ƒom ku ɖe game ŋuti wu alo gaƒoƒo ŋuti. Le temps, la saison. Le ɣeyiɣi, ɣeyiɣi ŋuti. Quelle saison sommes-nous? Ɣeyiɣi ka mee míele? Je ne parle pas de saison kele. Je ne, nyemele nu ƒom ku ɖe kele ƒe ɣeyiɣi ŋuti o. Je ne parle pas de la saison où on sème le maïs, où on récolte le, la, la deuxième saison de, Nye, de semis de maïs, non. nyemele nu ƒom ku ɖe ɣeyiɣi si mee míedona bli ŋuti o. Quand je parle de saison ici, je parle du temps qu'on vit, le temps dans lequel nous sommes. Ne mele nu ƒom ku ɖe ɣeyiɣi ŋutia, mele nu ƒom ku ɖe ɣeyiɣi mee míele alo ɣeyiɣi mee míele agbe nɔm lea ŋuti. Est-ce que les événements nous parlent? Ɖe nudzɔdzɔwo le nu ƒom na mía? Oh, aujourd'hui, personne ne peut dire qu'il ne sait pas ce qui se passe dans le monde. Ame aɖeke mate ŋu gblɔ egbe ƒe ŋkekea me be yemenya nu yi le edzi yim le xexea me o. À peine quelqu'un fait quelque chose en l'espace de 5 minutes, ne va ɖo mia gbɔ kpoa mi me, ne va ɖo mia gbɔ et tout de suite le monde est au courant. Aleluya. Eye miɔ ŋutɔ minya haɖa xoxo eye me míele. Kɔa ne ŋɖe dzɔ le nutotro aɖe me le kaka Amerika gbedzi la, miniti ame atɔ̃ megbe koa eva ɖo mía gbɔ le fiyi le Togo. Kɔa eɖo mía gbɔ le kaka Djarkpanga xa. Nu ka ta o me tsa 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 tsa. Ya. Et c'est bon. Quel temps nous vivons? Ɣeyiɣi kae míele mee míele? Les événements nous interpellent tout le temps. Nu siwo le edzi yim la, wole mía yɔm alo wole mía hem be míanya nu yi le yi edzi. Nous avons lu Matthieu 24. On a Yeah. parlé de tremblement de terre, on a parlé de guerre, on a parlé de menaces, on a parlé d'emprisonnement, on a parlé de harcèlement, on a parlé de, on a parlé de, on a parlé de malheur. Aujourd'hui, quand vous prenez le conflit Israël, Palestine, vous prenez les tremblements de terre, vous prenez les guerres en Ukraine, est-ce que le Seigneur ne nous interpelle pas en nous disant: Hé, réveillez-vous si vous dormez? Alléluia. Enudzɔdzɔwo le yi edzi sɔgbɔ. Míate ŋu akpɔ anyigbaʋuʋu yiwo le yi yiwo va yi edzi le edu geɖewo me le Afrika ƒe dziehe. Míate ŋu akpɔ aʋa yi le yi edzi yim le Israel kple Palestinatɔwo dome. Enu sɔgbɔ le mía le efia kɔtɔe be míele ɣeyiɣi aɖe me eye Aƒetɔa le mía yɔm be míafɔ, míanyɔ le míaƒe tso míaƒe alɔdɔdɔwo me. Les dirigeants de ce monde, quelle que soit leur bonne volonté, n'ont pas la solution. La solution, c'est toi, c'est moi. Mele gbɔgblɔm be tatɔwo alo dukplɔlawoa, ne ŋdzidzi nyuie gale woa me hã, fi yiwo lea, womate ŋu akpɔ ɖo ŋuti na enu yiwo le edzi yim le xexea me o. Ke boŋ ɖo ŋuti na nu yiwo le edzi yim le xexea mea, wotso egbɔ o kpakple nye gbɔ. Et ce dirigeant spirituel selon le cœur de Dieu Eye kplɔla abe ale yi Aƒetɔa le didim la, doit diriger avec Dieu à genoux. Ehiã be wòakplɔ amewo kpakple Mawu le gbedodoɖa me. Or, on ne peut pas prier si on n'a pas la parole. Mi mate ŋu ado gbe ɖa ne enya la mele mía si o. Quand vous prenez les dirigeants de ce monde, ils dirigent selon la constitution du pays. Ne mietsɔ tatɔwo alo dukplɔla yiwo le xexea mea, miate ŋu ade dzesi be wokplɔna dzuɔ abe ale ye edua ƒe se eseawo le. La personne ne peut pas diriger, ne peut pas gouverner en ignorant les lois du pays. Amea mate Il ŋu sera, elle sera destituée. Amea mate ŋu akplɔ dua ne menya alo ne mele dua kplɔm abe ale ye woŋlɔe ɖe esea me o. Et chrétiens, chrétiennes que je suis, que nous sommes, où en sommes-nous avec la loi de gouvernance selon le cœur de Dieu? Nɔvi kristotɔ nyɔnu, nɔvi kristotɔ ŋutsu, afi kae míele kpakple Mawu ƒe ese ye míate ŋu asɔ akplɔ amewo ye nyi Mawu ƒe nya mahã? Dirigeants, dirigeants selon le cœur de Dieu, Dieu voudrait que tu apprennes à avoir du temps pour toi et pour ta famille. Abe kplɔla enea, kristotɔ be kplɔla enea, ehiã be nàɖo game alo nàɖo ɣeyiɣi aɖe ye na ɖokuiwò kpakple wò ƒome la. Nous courons tout le temps. Míele du sim ɣe sia ɣi. Et nous sommes contents lorsque nous sommes sollicités. Eye edzi dzɔna mí geɖe ne woyɔ mí alo wohiã míaƒe kpekpeɖeŋu. Parce que nous nous sentons importants et c'est tant mieux. Eye míekpɔnɛ de dzesi be a ke míawo hã míenye ame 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 ŋkuta ɖewo. Nous bénissons les gens à l'extérieur. Míyrana amewo le duta. Le gota. Le gota. Mais à la maison, Gake le aƒeme la, ceux qui sont de notre maison, de notre entourage, ne profitent pas de nous. Ke ame yiwo nyi ame yiwo nyi míaƒe ƒome yiwo ta ɖe mía ŋuti gbãgbãgbã la, womete ŋu kpɔna gome le enu yiwo nyi enunana alo kpɔkplɔ ƒe nunana yi le mía mea, womete kpɔna gome le eme o. J'ai dit, en nous, en tant que leader qui influence, tu n'es pas omnipotent, omniscient, omniprésent et immuable. Tu dois avoir du temps pour te reposer. Mele gbɔgblɔm be abe kplɔla ye Mawu dzi enea, mele si be Mawu nene o. Enu ate ŋu atsi kɔ na wò. Ta ehiã be nàva agbɔ ɖe eme ɣe ɣeaɖewoɣi le agbewò me. Et en tant que dirigeant, c'est dans ces moments-là que tu peux avoir du temps pour causer avec ton époux, causer avec ton épouse, causer avec les enfants, causer avec ta maison. Eya le ɣeyiɣi mawo mea, nàte ŋu aƒo nu alo aka seŋ kpakple esrɔ̃, eviwo kple ame yiwo katã le wò aƒe me. Sinon, ce qui se passe, c'est que nous sommes des leaders spirituels, mais ceux qui sont dans nos maisons ont des problèmes et ne peuvent pas avoir le temps de nous en parler, mais veulent aller en parler à quelqu'un dehors, alors que nous nous bénissons des gens dehors et notre Jérusalem a des problèmes. Vɔ̃ɖitɔe nye be ame yiwo le mía xa wonyi mía viwo, mía srɔ̃ kple míaƒe ƒometɔwoa, le eyime míemeɖo ɣeyiɣi ate ŋu aƒo nu kpakple wo oa, kuxiwo nɔna woa dzi geɖe. Kuxiwo nɔna woa dzi fũu gakea womete ŋu gblɔnɛ na mí o elabena míemeɖo ɣeyiɣi alo míemeɖo gaƒoƒo ɖe aƒo nu kpakple wo o. Ta wodina le woa ɖokuiwo me be yewoagblɔ nya na mí gake womete gblɔnɛ o ta wodzona yina va gblɔnɛ na ame bubuwo le egu afi bubu. Mais ces personnes ne peuvent pas leur donner la bonne solution. Ame yiwo va le nenem ƒe nyawo gblɔm na la, mate ŋu an womate ŋu ana wo ɖoŋuti nyui ɖe Surtout o. si ce ne sont pas des chrétiens, des chrétiennes. Vɔ̃ɖitɔ ne nenem ƒe amewo menye kristotɔwo o. Il faut avoir du temps Ehiã be pour soi et mía pour sa famille. Mía ame yiwo nyi kplɔlawo abe ale yi aƒetɔa le dzidzim la, ehiã be míaɖo ɣeyiɣi ne mía ɖokuiwo kple Dans míaƒe Marc ƒomewo. 6, 31, le Seigneur dit à ses disciples que, il dit, mais venez, mettez-vous à l'écart et reposez-vous un peu, parce que les gens allaient et venaient et que les disciples n'avaient pas eu le temps même de manger. Le Seigneur a dit non. Il faut que vous vous retiriez. On se retirera à l'écart et on va se reposer un peu. Sinon, tu mourras avant le ministère. Eye Yesu Kristo le Marko ƒe agbalẽ eta ade kpukpui 31 mea, egblɔ na nusrɔ̃lawo be miva ne míahe mía ɖokuiwo ɖe adzɔge ne míate ŋu agbɔ ɖe eme elabena ehiã na mí. Gbɔ ɖe emea hiã. Ne mímegbɔ ɖe eme o la, míadzo le enua dɔdeasia gbɔ kaba. Mais ce n'est pas une occasion pour dire, ah, Jésus même a dit, il faut se reposer. Donc là, repos que je cherchais là, puisque j'ai un verset biblique qui me dit que c'est Jésus même qui a dit, au repos, tu auras de mes nouvelles. Pardon. Me gɔme nyi Repos, be c'est pas veut dire vacances. Me gɔme nyi be Yesu Kristo gblɔ le eƒe nya me be ehiã be míagbɔ ɖe eme ta e o míatu mía ɖokuiwo ɖe kpukpui sia dzi agblɔ be ɛ Biblia me mexlẽ le Yesu Kristo ŋutɔ gblɔ be gbɔ ɖe emea ehiã na mí pɛ ta mate ŋu axɔ retraite va le gbɔgbɔmekpa dzi. Alɔame dɔgbe malupa ʋe o Yesu ate be míagbɔ ɖe eme. Magbɔ ɖe eme. Ɛ magbɔ ɖe eme. Yesu be mía ŋutɔ míaɖe ɖe aga eye míagbɔ ɖe eme faa. Baba. Mais de coucou, c'est pas comme ça. Il faut que on fasse chaque chose en son temps. Ehiã be míawɔ nu sia nu le ɣeyiɣi yi tɔxɛ aɖe Ayons me. Du temps pour les membres de nos familles. Ehiã be míaɖo game ne ame yiwo nyi míaƒe ƒometɔwo. Nos enfants, Mia Nos viwo, épouses, on mia a srɔ̃. Besoin vraiment Eh, d'avoir bien. Du temps pour eux. Be míaɖo ɣeyiɣi na wo. D'accord? Ele veve ɖe. C'est alors qu'ils peuvent s'ouvrir et qu'on peut aussi s'ouvrir. Eye to ya ma me woate ŋu aʋu woa ɖokuiwo aƒo nu na mí eye míawo tsɔ míate ŋu aʋu mía ɖokuiwo aƒo nu na wo. Vous savez, je veux vous dire, c'est pas parce qu'on est des adultes qu'on n'a pas des faiblesses. C'est-à-dire, ne croyez jamais à ça. Mais quand vous l'exprimez, l'enfant sait aussi que papa ne va pas bien, maman ne se sent pas bien, maman a cette faiblesse. Et ils peuvent prier avec vous. Me gɔme nyi be mi nyi amegãxoxo ta gbɔdzɔgbɔdzɔ me le mía ŋuti o alo míaƒe susuwo me nyi be a ne mi va gblɔ ya ne ɖevi ya be nya koa ee ma de dzi tututu o. Ehiã be míagblɔ ne mía viwo be nu yiwo eyi kple keme nyi míaƒe gbɔdzɔgbɔdzɔ be ne nenem ƒe ɖeviwo hã woate ŋu asɔ nya ya asɔ do gbedodoɖa me ado gbe ɖa ɖe mía ta. C'est important. Ele veve ɖe. Et puis, notre leadership doit être un leadership collectif, participatif. C'est-à-dire, toute la famille, tous ceux qui sont autour de nous doivent se voir valorisés par le fait que nous les associons dans ce que nous faisons. Ehiã be míaƒe kplɔla ƒe dɔdeasia wɔwɔ mea ame yiwo katã nyi míaƒe ŋutimewoa míayɔ nenem ƒe amewo tsɔ woade asi dɔa me meganyi míawo ɖeka koe anɔ dɔa wɔm o eye la ana be nenem ƒe amewo tsɔ woakpɔe be a ke yewo hã yewo nyi ame yiwo woɖo enua kpekpe kpekpeme ɖe yiwo le yewo si alo woɖo bubu ɖe tɔxɛ na. Accepter d'être aidé quand on est face à une difficulté. Ehiã be ne míele míekpɔ nuɖewo le mí mate ŋu awɔ o la míayɔ ame ɖewo woate ŋu akpe ɖe mía ŋuti. Il y a des domaines dans lesquels il y a l'autre qui excelle. Laisse-le faire. Ee go aɖewo mea ame aɖe ate ŋu awɔ nyuie sɔwu o ehiã be nàɖe asi le nenem ƒe amea ŋuti ne wòawɔe. Nous embrassons tout. Mídi be míawɔ nuwo katã míawo ɖeka. C'est vrai que des fois, nous avons du mal à déléguer. E le teƒe be ga ɖewo mea mi kpɔ e e e eɖena fu na mi be míasɔ dɔa de asi na ame aɖe be ne wɔ. Nu ka ta? C'est pas bon. Nenem ƒe nua On menyo. ne peut pas être au four et au moulin. Míawo ɖeka mi mate ŋu anɔ ee agblea me agava nɔ ee ga etea te o. Prions et demandons à Dieu la grâce pour pouvoir faire. C'est-à-dire, l'autre, lorsque tu le lui confies, tu fais confiance à Dieu et puis tu le laisses gérer. E ehiã be míatsɔ dɔa de asi na ame ɖewo hã akpa ɖe de asi na ame aɖewo ne woawo hã woate ŋu awɔe. Eye ne míetsɔe de asi na amewoa míaɖo míaka ɖe Mawu dzi be ate ŋu ana wo ŋutete be ne woate ŋu awɔe dzro. Des gens comme nous qui sommes perfectionnistes, Míame c'est yiwo difficile pour nous de déléguer. Je le míame reconnais. Yiwo mi dina be enua woawɔe ba dzania eɖena fu na mi be míatsɔ enua na ame ɖe be ne wɔ. Mais ce n'est pas bon. Ke C'est pas un menyo. Bon leadership. Ee kplɔla ƒe nɔnɔme wa menyo kura o. C'est pas un bon leadership. Kplɔla ƒe nɔnɔme alo kplɔla ƒe alo amewo kpɔkplɔ nenema menyo kura o. Donc priez avec moi pour que je puisse changer réellement. Ee me nɔvi ee Ezekiel le gbɔgblɔm be mido gbe ɖa kpakple be ne Mawu ne ba ve ye nu ne yeate ŋu a aku tsi kɔ ɖe me vi ɖe. Et enfin, savoir être un serviteur, un leader serviteur qui fait passer les intérêts des autres avant ses intérêts. Eye dze be míame yiwo nyi kplɔla abe ale yi Mawu dzia míaɖa dzagbagba be ame bubuwo be nyona na anyi enu yi nyi míaƒe tamesusu gbãtɔ. Míadi ame bubuwo be nyona tsɔ wu míawo ŋutɔ míaƒe nyona. Un bon leader ne pense pas d'abord à lui. Ekplɔla nyuietɔa medzina eƒe gome gbã o. Dans le domaine de la marine, Le ee aƒukpo dzi ƒe ee nu les marins, les soldats marins, dɔwɔwɔ mea alo ee sɔdza yiwo nɔna kpɔna aƒukpo dzi kple tɔwoa quand il y a naufrage d'un bateau, ne enua ee a a ee mele alo bateau aɖe gbã le capitaine du bateau est le dernier à partir. Ame yi ye le nyi ee tatɔ ne nenem ƒe tɔdziʋua eye nyina ame susɔea yiwo va kɔna le eʋua me. Il faut qu'il s'assure que tout le monde a été évacué et qu'il ne reste pas un seul passager à bord. Eɖo la dzagbagba awɔ eƒe tɔtete be woate ŋu aɖe ame sia ame dogo le tɔdziʋua me eye wòakpɔ egbɔ be ame sia ame te ŋu kpɔ ɛɛ wote ŋu ɖe nenem ƒe amewo dzo kafi eya ate ŋu alɔ̃ be yeadzo le tɔdziʋua dzi. Et des fois, à peine on a évacué le dernier rescapé, Eye ga ɣeyiɣi aɖewo mea, esusɔ ko woaɖe ame kpɔtɔea le ee tɔdziʋua me koa, et le bateau prend feu. Eye tɔdziʋua alé dzo. Il est prêt à mourir. Eye elɔ̃ be yeate ŋu ku faa. Mais c'est ça un bon capitaine. Eyae nye tɔdziʋu kpɔ dzikpɔla ƒe Or, la parole de Dieu dit de nous que le taɖodzinu Seigneur gbãtɔ. Jésus-Christ est le capitaine de l'armée céleste. Eye le Mawu ƒe nya me wole gbɔgblɔm na mí be Aƒetɔ Yesu Kristoa eyae nyi Mawu ƒe ee Mawu ƒe ee Aʋakɔ. Aʋakɔ ƒe tatɔ. Tatɔ. Et il nous a associés à lui. Eye wòyɔ mí ɖe Donc dɔa nous devons ŋuti. Avoir la mentalité d'un capitaine de bateau. Eye ehiã be míaɖo ee tɔdziʋu ƒe tatɔ ƒe susu. Le bien-être des passagers d'abord. Ame sɔsɔewo ame susɔe yiwo le tɔdziʋua mea ƒe nyona ele vevi ɖe. Que le Seigneur nous fortifie Aƒetɔa nedo ŋusẽ mí. Et que son esprit nous donne de comprendre le genre de dirigeant que Dieu veut que nous soyons pour lui. Eye eƒe gbɔgbɔ kɔkɔe nekpe ɖe mía ŋuti be míade dzesi kplɔla yiwo Aƒetɔa le dzidzim be míanyi na ye la. Que le Seigneur nous bénisse. Aƒetɔa neyra mí. Amen. Amen.